Shalom, mejuah-juah man banta kerina, bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Bujur sikataken man Tuhan Dibata i bas perjumpanta Pekan Penatalayanen GBKP, wari si peenemken Jumat tanggal 21 Januari 2022 enda. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa. Kam kap Dibata si erkuasa i bas kerina dampar kegeluhen kami. Kentisik nari ate kami megiken kerna kebenaren katandu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bahan renungenta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 29 seh 31, bagenda me kerna kata Dibata. Kueteh pe maka kenca aku lawes, reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu si la alang-alangen ncidahken perpulungen e. Bage pe, i tengah-tengahndu nari keke me kalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu. Atena, narik kalak si enggo tek man Yesus jadi pengikutna. Perbahan si e erjaga-jagalah dingen inget, maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak suari ras berngi, alu iluh mambur. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, arah bahan invokasionta Matius 7 ayat 15, enda me kerna bagin pengajaren Tuhan Yesus i das uruk, si nuriken kerna batang ras buahna. I ja antusna batang e me kerna jelma. Buah e me kerna perbahanen si teridah tep-tep wari. Tuhan Yesus mempersingeti kalak si nterem ras ajar-ajarNa tupung si, gelah metengetlah nandangi nabi-nabi perguak. Kepe ia reh ndahi kalak enda bagi biri-biri si melemuk, tapi situhuna ukurna bagi serigala si merawa. Adi bas Indonesia nina i bas Matius 7 ayat 15 ya, "Waspadalah terhadap nabi-nabi palsu yang datang kepadamu dengan menyamar seperti domba, tetapi sesungguhnya mereka adalah serigala yang buas." Ertina, batang si mehuli tentu mehuli nge buahna, tapi batang si la mehuli tentu pe la mehuli buahna. Artina, kata kuncina, itandai me nabi si palsu e arah perbahanenna. Kepe nabi si palsu e la mehuli perbahanenna, e maka kita harus metenget. Arah bahan ogenta Masmur 119 ayat 110 seh 112, i jenda pemasmur ngejapken bahwa undang-undang Tuhan mereken terang. Kata Tuhan nerangi dalan si idalanina. Kata Tuhan tendang man nahena. Aminna melala kiniseranna, tapi tetap ia mindo man Tuhan, gelah Tuhan njagai kegeluhenna, gelah Tuhan ngaloken pertoton pengataken bujurna ras ngajarken kerna aturen-aturen Tuhan. Aminna geluh pemasmur i bas kebiaren, tapi la pernah ilupakenna undang-undang Tuhan, terlebih itogeng kalak jahat si ding nangkap ia. Tapi la ia nilah i bas perentah Tuhan. Perentah-perentah Tuhan e tetap jadi sikerajangen si pemasmur rasa lalap. Enda kepe si pesenang ukurna, janah tetap atena lalap ngikutken undang-undang Tuhan e seh ku tampuk umur geluhna. Luar biasa, pemasmur njadiken Tuhan Dibata si jadi gegehna, si njagai kegeluhenna. Adi bahan khotbahta, Perbahanen Rasul-Rasul 20 ayat 29 seh 31, i jenda nuriken kerna kata-kata perpisahen i bas Paulus nari man pertua-pertua i Epesus tupung si e, i ja Paulus atena lawes ku Jerusalem. Si la ietehna kai si terjadi adi enggo seh ia i Jerusalem. Tapi bage gia tetap Paulus ipersingeti Kesah Si Badia bahwa penjara ras melala kiniseran enggo nimai ia. Ertina Paulus tetap erpengendes man kuasa Dibata. Terlebih Paulus enggo peseh Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata baik man kalak Jahudi ras non-Jahudi alu meteruk ukur, ras melala iluh mambur, terlebih pe lit percuban man Paulus i bas kalak Jahudi nari, si ersura-sura guna munuh ia. Tapi sitik pe la pernah ia surut nehken si mehuli guna meritaken berita kerna Yesus, gelah jera kerina kalak kempak Dibata, janah gelah tek ia man Tuhan Yesus Kristus. Janah isadari ras igejapken Paulus bahwa lanai pagi ia jumpa ras kalak enda. E maka ipersingeti Paulus ia kerinana, gelah kai? Gelah njagai dirina, njagai kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepna. Bage pe mpermakani perpulungen Tuhan si enggo itebusi Tuhan. I ja Tuhan Yesus enggo ngkorbanken diriNa seh mate i kayu persilang. Tole pe isingetken Paulus, gelah kalak enda metenget bahwa kenca Paulus lawes, reh me kepe serigala si merawa ku perpulungen enda, si la alang-alangen ncedaken perpulungen e, bage pe i tengah-tengah perpulungen enda nari pe. Keke me kalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu. Atena narik kalak si enggo tek man Yesus Kristus jadi pengikutna. E maka ipindoken Paulus sekali nari. Gelah kai? Gelah erjaga-jaga min kalak enda. Ras harus siinget bahwa 3 tahun dekahna Paulus ngajari kalak enda, sekalak-sekalak, suari ras berngi, alu iluh mambur. Bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, temanta bas paksa wari si sendah enda, metenget nandangi pengajaren si la tuhu. Uga carana, segelah kita banci metenget nandangi pengajaren si la tuhu? Marilah sijadiken Kata Dibata jadi benteng geluhta si tep-tep wari, si njagai kegeluhenta. Kata Dibata e kepe harus sioge rusur, gelah ieteh kita kerna pengajaren si tuhu-tuhu. Johanes 14 ayat 6 ngatakenca, erjabap Yesus man Tomas, "Aku kap dalan nandai Dibata, dingen ndatken kegeluhen. Ise pe la banci ndahi Bapa, adi la arah Aku." Adi i bas bahasa Indonesia, Johanes 14 ayat 6 ngatakenca, kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui Aku." Jelas i jenda bahwa melalui Yesus Kristus, Anak Dibata si nggeluh, kita ndatken keselamaten bagi kinitekenta sekalak-sekalak man Tuhan Dibata arah AnakNa Yesus Kristus. Harus kita metenget, bapa nande, senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Gelah ola pengajaren Kata Dibata e hanya pepuasken i bas cupingta saja, masuk ku bas cuping kemuhen, ndarat ia i bas cuping kawes. La lit tading Kata Dibata i bas pusuhta. Ertina, gelah ola geluhta secara khusus, mata rohaninta, hanya formalitas saja. Gelah enggo terjeng gereja, adi mate kari lit kari si ngeliturgikenca. Kepeken labo bage-bage saja kepe kita i bas erdibataken Tuhanta Yesus Kristus. Tapi marilah Kata Dibata e nggeluh i bas dirinta, nggeluh i bas pusuhta, gelah alu bage itugu-tugu Kesah Dibata geluhta, ipelimbaruina rusur geluhta, subuk arah caranta rukur, pengerana perbahanenta si tep-tep wari. Gelah ola kita terpengaruh ku bas ajaran-ajaran si palsu jaman genduari enda, apika arah media sosial si genduari enda. Marilah, gelah banci kita metenget min. Bage pe, marilah, segelah tetap paguh kinitekenta. Sekali nari, bagi pemasmur si enggo ngingetken kita, "Adapun orang-orang fasik telah memasang jerat terhadap dia, tetapi pemasmur tidak mau tersesat dari titah-titah Tuhan. Peringatan-peringatan Tuhan menjadi milik pusakanya untuk selama-lamanya." Sebab itu, semuanya jadi kegirangan hati pemasmur, di mana hati pemasmur untuk selama-lamanya sampai saat terakhir hidupnya adalah untuk melakukan ketetapan-ketetapan Tuhan. Oleh karenanya, Marilah mencontoh dari pemazmur, mencontoh dari Paulus yang tetap kuat iman percayanya, walau badai kehidupan menghampiri kehidupannya. Tetap mereka percaya Tuhan Allah sebagai perisainya. Terlebih Paulus yang percaya kepada Yesus Kristus sebagai Juru Selamatnya. Kita pun selaku anak-anak Tuhan Dibata, marilah kita tetap sabar, megenggeng i bas ndalani wari-wari kegeluhen enda. Amin mbue pergumulen-pergumulen si dihadapi kita, tapi kita pe harus pang ngatakensa bahwa Tuhan Yesus ngenca jadi keselamatenta. Ia me penampat bas kegeluhenta, e maka ola kita mbiar guna meritaken Berita Si Mehuli, Berita Si Meriah man kerina kalak, gelah ia pe banci ndatken perkuah ate Tuhan Dibata. Idahna kepe arah kerina totalitas kegeluhenta, ia pe muji Tuhan Dibata. Bagem dage kerna bahan renungenta enda, gelah tuhu-tuhu kita tetap metenget nandangi pengajaren si la tuhu sebagai kata kuncina, Kata Dibatalah sebagai palasta i bas kita meteh apai pengajaren si tuhu-tuhu ras pengajaren si la tuhu. Dibata si menuntun kegeluhenta arah Kata Dibata si oge kita rusur ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan, arah kebenaren KataNdu si enggo ibegiken kami. KataNdu kap, Tuhan, jadi tendang man nahe kami, nerangi dalan si nidalani kami. Megati la ieteh kami ku ja perdalanen kegeluhen kami. Tapi i bas Tuhan ngenca si banci menuntun kegeluhen kami, gelah banci kami ndatken terang Kristus si nerangi pusuh perukuren kami, semaka kegeluhen kami la papa. TemaninduKa kami, Bapa, sada wari enda, ise pe kami si megiken kerna KataNdu enda. Tuhan Dibata si masu-masusa, Kam kap Dibata, arah AnakNdu Yesus Kristus sebagai penampat kegeluhen kami. Bujur, Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin.